La vi entre la lluvia aquella noche de otono. Su silueta, como un sueño difuso bajo las farolas del parque. El agua caía suavemente diviando melodías en el silencio. Nuestras miradas se encontraron en un instante eterno. Sus ojos brillaban como estrellas perdidas en la noche, mientras las gotas danzaban alrededor de nosotros. Caminamos juntos sin decir palabra, compartiendo un paraguas y mil historias sin contar. El tiempo se detuvo en ese momento mágico, donde solo existimos nosotros y la lluvia como testigo. ¿Fue real o solo un hermoso espejismo? And hoy, cuando Lluvia buscó su reflejo en los charcos esperando volver a encontrar esa mirada que me robó el aliento, quizás algunos amores son como la lluvia, aparecen para recordarnos que la magia existe, y se desvanecen dando corazón renovado. Si esta historia te toca el alma, no olvides suscribir para más momentos como este. Nos vemos en la próxima lluvia.